1994-cü yılda dekabrın 23-ündä biz kablettik halez bizim devleti. Biz, gagauzlar, bileriz, ani bizim var erimiz, gagauz erimiz. Da bu erdä biz yaşêêrız hem savaşêrız kalkınmaa, büütmää uşakları, ihtärlêêrız, burada da kalêrız. Onun için, saygılı Marina, o zaman bizim bobalar, kim kurudu bu Gagauziyi, onnarın fikirindä vardı, ani adım-adım, yavaş-yavaş getirmää bizim Gagauziyi orayı, neredä bizim dedelär onu her yıl götürärdilär. Burada taa ileri kuraktı, bişey yoktu. Yavaş-yavaş kuruldu evlär, ekildi fidannar. Da siz görersiniz, ne gözellik var. 29-un içindä, 29 yılın içindä vardı çok hayırsız da kötü sayfalar. Ama bän isteerim sölemää, ama ani biz burada varız. Da bu çok büük bir iş. Bizi bastırêrlar Kişinöv taraftan. Ama bän isteerim sizä sölemää, ani gagauzlar ölä bir kaavi bir halk. Ne zaman onnarı bastırêrlar, onnar taa çok toplanêrlar bir yumruka deyni. Onun için bendä ne mesaj var bizä, halka, paalı bizim vatandaşlar. Biz, gagauzlar, gösterdik, ani bizim ruhumuz, bizim hodulluumuz hep bir üüsek uurda bulunêr, açan biz barabarız hem birlikteyiz. Bän sizä isteerim teklif etmää bizim meydana, halk topluşunun önündä, ispolkomun önündä olun hep bir öndercilärlän bir yolda. Açan biz olacez bizim öndercilärlän, halk topluşunnan, bakannık komitetinnän bir yoldan, ozaman halk üreyecek, halk gidecek ileri. GRT-da var ölä bir gözäl bir ad, ölä bir gözäl bir lafçaz, ani bän onu çok sevinerim, hem benim üreemdä var. Halklan bilä bir yoldan gideriz. Onun için biz halklan bilä lääzım gitmää bir yoldan. Saa ol, dostlar. Var olun.